Nya, nya kenape sedih nya? Ape boy ade sale ame enya? Kagak boy, lu kagak sale ape-ape ame enya. Kok nya nangis? Kagak, ini cuman kelilipan aja. Nya bohong. Enya kagak bohong kok. Udah malam, lu tidur sono tong. Boy mau tidur di sini nemenin enya. Boy mau jagain enya. Assalamualaikum, Neng. Abang pulang, Neng. Kayak ada suara babe. Ape babe udah pulang ya? Ayo lihat dulu deh. Neng, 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 Nong, Neng, Nong, Nang, Nong, Neng, Babe? Nong, Neng. Babe udah pulang. Kok cepet be? Biasanya seminggu sekali baliknya. Iya, Tong. Perasaan babe kagak enak. Takut ada apa-apa di rumah. Lu kagak kenapa-napa kan? Iya be, ayo baik-baik aja. Tapi enya, Nya lu kenapa, Boy? Ngomong sama babe. Nya lu kenapa? Nya baik-baik aja kan, Boy? Boy, Boy, jawab, Boy. Iya jawab. Sonoan dikit be ngomongnya. Emang kenapa, Boy? Mulut babe bau jengkol. Ya. Oh iya, maaf. Tadi babe habis makan nasi uduk sama semur jengkol. Mantep bener dah ah. Sampai nambah 2 piring babe. Lah, kenapa jadi ngomongin jengkol sih? Kan tadi lagi bahasnya lu. Kan babe yang ngomongin bukan aye. Masa sih? Ah udah lupain aja. Nya lu di mana? Di kamar be. Nya lu sakit. Aye kagak tahu be. Yang aye tahu nya nangis harian ini. Bantalnya dia ampe basah banget. Basah kena air mata tong. Bukan be, ngiler. Buset, bercanda mulu lu boy. Babe lihat sendiri aja be. Nya nggak jawab kalau ayah yang nanya. Yaudah boy, biar babe aja yang nanya. Lu tidur gih, udah malam. Iya be. Neng, lu kenapa? Kok nangis? Ngomong sama abang, biar abang ngerti. Abang nanya, abang bertanya-tanya. Oke, biar aye kasih tahu ye. Aye udah tahu semuanya. Aye udah tahu kebusukan abang selama ini. Dulu, maksudnya apa ini? Abang baik ame aye selama ini cuman buat nutupin kebohongan abang. Aye nggak ngerti, Neng. Udahlah, cukup, nggak usah abang nutup-nutupin lagi. Aye udah tahu semuanya. Abang bener-bener nggak ngerti maksud lu apa. Oh, masih ngeles. Oke, ini siapa? Hah? Lu dapat dari mana? Nggak penting aye dapat dari mana. Jawab aja pertanyaan aye. Siapa cewek ini? Siapa bang? Tega bener abang bohongin aye selama ini. Aye nggak nyangka bang. Aye bener-bener kagak nyangka. Abang minta maaf, Neng. Udah bang, cukup. Semua udah selesai. Neng, jangan ngomong gitu, Neng. Abang bisa jelasin semuanya. Neng, jangan tinggalin abang, Neng. Neng.